السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنه يجب على المسلم أن يعبد ربه ويطيعه في جميع مدة حياته. قال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. قال بعض السلف: ليس لعمل المسلم غاية دون الموت، وينبغي له أن يخص مواسم الخير، يزيد، يعني يهتم ويجتهد. وقد جعل الله مواسم للعبادة تضاعف فيها الحسنات أكثر من غيرها. Лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى, лекхий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза-кх вай. واعلموا, вайна хаа деза шуна, أنه يجب على المسلم, тахана хьекъал долуш волу бусалба стаг, أن يعبد ربه, шен Далла ша Ӏибадат дан дезаш вуй хаьа цунна, ويطيعه, ша шен Далла муьтӀахь хила везий хаьа цунна шен дахарехь, في جميع مدة حياته, ша хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолчу оцу кӀеззиг йолчу хен чохь Делах тешаш волуш волу, хьекъал долуш волу муъмин, цуьнан дахар муха хуьлу? Цуьнан дахар Далла муьтӀахь а волуш дӀадоьду-кх хӀокху дуьнен тӀехь. Далла муьтӀахь а волуш, Делах кхоьруш волуш. Далла муьтӀахь а волуш, Делах кхоьруш волуш дӀа муха хьур яцара хӀара хан, Дала вайна елла йолуш йолу? АллахӀ Дала вайга хӀун боху хьовсуш сийдолчу Къуръан чохь: واعبد ربك, хьайн Далла де Ӏибадат, حتى يأتيك اليقين, хьайна валар тӀе кхаччалц. Якъин дерг хӀун ду? Билггал дерг хӀун ду? Цхьа а шеко йоцург вайна тӀедогӀун дерг хӀун ду? Массо а шех тешаш верг хӀун ду? ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам тешаш верг хӀун ду вайна тӀедогӀун дерг? Валар ду-кх. И валар тӀекхачале, и тӀекхаччалц Делах кхоьруш хилалахь боху Дала шен лайга: واعبد ربك, хьайн Далла де Ӏибадат, حتى يأتيك اليقين, и валар тӀекхаччалц боху Дала سبحانه وتعالى. Цундела قال بعض السلف, дӀабахана болуш болчу дикачу чкъоро, церах цхьаболчара аьлла цундела, оцу аят тӀе а доьгӀна: ليس لعمل المسلم غاية دون الموت. ВаллахӀи, бусалба стаг еш йолуш йолу Ӏамал, цо хьоьгуш долу къа, и Далла муьтӀахь хилар, цуьнан чаккхе ма яц, цуьнан эхар ма яц, валар доцург, аьлла цара. Царна хууш хилла, дӀабахана болуш болчу дикачу чкъорана хууш хилла, хӀокху дахаран чаккхе ма яц, Далла деш долчу Ӏибадат чаккхе ма яц, эхар ма яц, валар доцург. Цундела цара шайна тӀе валар тӀе хӀотталц Далла муьтӀахь болуш дӀабоьдуш хилла уьш. Далла муьтӀахь хиларехь йоккхуш хилла цара хӀара хан. Делах кхерарехь йоккхуш хилла цара хӀара хан, Дала шайна елла йолуш йолу хан. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, оцу АллахӀ Делах кхерар тӀехь ма ду вайн, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилар тӀехь ма ду вайн, и билггал долуш дерг вайна тӀекхаччалц. وينبغي, валлахӀи, вайна там болуш ма ду тахана, أن يخص, къастаяр, билгалъяьккхина йолуш йолу хенаш, مواسم الخير. АллахӀ Дела ву цхьаъ цхьаннал хӀума деза кхуллуш верг. АллахӀ Дала халкъалахь уггар везниг Мухьаммад кхоьллина. АллахӀ Дала латта тӀехь уггар еза меттиг Макка кхоьллина. АллахӀ Дала беттанаш юкъахь уггаре беза бутт شهر رمضان, мархий бутт кхоьллина Дала سبحانه وتعالى. Цундела Делах тешаш волчу муъмин стаг, хьекъал долуш волчу муъмин стаг хӀун до? И санна йолу еза хан шена тӀееача, валлахӀи, يهتم ويجتهد. ВаллахӀи, цо хӀун до? Цунна чӀогӀа коьрта хета-кх оцу хен чохь ша нисвалар, оцу хенан чохь ша Далла муьтӀахь хилар, оцу хенан чохь шен Ӏибадат совдаккхар чӀогӀа коьрта хета тахана муъмин волуш волчу стагана. ВаллахӀи, ва къад жаӀала АллахӀ, АллахӀ Дала, мавасим лил Ӏибада, АллахӀ Дала Ӏибадат дан, шен чохь Ӏибадат совдаккха хенаш билгалйина шуна вайна. ЯӀни тудоӀаф фихӀал хьасанат. Оцу хенаш чохь вай Ӏибадат дахь, кхечу хенаш чохь деш долчу Ӏибадатал и Ӏибадат совдолуш хенаш билгалйина шуна цо вайна. Аксару мин гӀайрихӀа. Кхечу деношкахь, кхечу беттанашкахь, кхечу хенна чохь ахь йина йолуш йолу Ӏамалалла, оцу хенна чохь ахь йина йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала совйоккхуш. ЯӀни тудоӀаф фихӀал хьасанат аксар мин гӀайрихӀа. Ва мин хӀазихӀил мавасим. Иштта Дала къастийна йолуш йолчу оцу езачу меттигех меттиг ю шуна, я хан ю шуна, мавасим Рамадан ал-мубарак, беркате болуш болу мархий бутт. И хӀун бутт бу хаьий шуна, лераме бусалба нах? Аллази унзила фихӀил Къуръан, шен чохь Къуръан доссийна бутт бу шуна иза. Шен чохь Къуръан доссийна бутт бу шуна иза, хӀудан линнас, нахана нийсо хилийта, ва баййинатин минал хӀуда, нахана нийсо хилар далил шен чохь долуш. Къуръан доссийна шуна оцу бутт чохь, вал фуркъан, харцо, бакъо къастаеш. ХӀара харцо ю, хӀара бакъо ю шуна. Таханчул тӀаьхьа дин хӀара ду шуна, аьлла шен чохь китаб доссийна бутт бу шуна, хӀай лераме бусалба нах. Фа я лахӀу мин мавсим Ӏазим шаън. ВаллахӀи, ма еза хан ю-кх иза. Ма еза хан ю-кх, хӀай лераме бусалба нах. Ва къад къараба, герга ю-кх иза хӀинца. ХӀулулахӀу Ӏалайкум дайфан, дайфан мубаракан. ВаллахӀи, беркате хьаша ма ву вайна тӀекхочуш. Беркате хьаша тӀевогӀуш ма ву вайна. Ва вафидан кариман. Беркате хьаша ву шуна, хӀай лераме бусалба нах. ФастакъбилухӀу билгӀибтӀа вассурур. Тахана хьекъал долуш волу бусалба стаг хӀун дийр ду? И бутт, и хьаша шена тӀекхочуьйтур ву-кх цо Делах тешарехь, Далла муьтӀахь хиларехь, воккхаверехь, самукъадаларехь, шовкъе волуш тӀекхочуьйтур ма ю цо шена и еза хан. ВашкуруллахӀ, хӀай лераме бусалба нах, Далла шукур делушний. Иза балагӀакум, и бутт тӀекхаьчча, Дала шайн уьймарна шуна пурба а делла, оцу бетта чу шаьш чукхаьччу хенахь, ийяхӀ, Далла шукур делуш, оцу бутт чохь шаьш нисдарна. ВасъалухӀу ан юӀийнакум Ӏалал Ӏамали ссалихӀ фихӀ, оцу бутт чохь цӀена хила йолуш йолу дикачу Ӏамал тӀехь АллахӀе шайна гӀо дар дехалушний. ВасъалухӀу ал-къубул, цул тӀаьхьа шайн йина йолуш йолу шайн Ӏамал къобалъяр Деле дехалушний. ХӀай лераме бусалба нах, пайхамар асхьабаш, радияллахӀу Ӏанхум, вай пайхамар оцу хен чохь шаьш нисдаларе сатуьйсуш хилла шуна цара. Оцу мархий баттах лаьцна кхо хӀума коьрта хилла шуна царна. Оцу хен чохь шаьш нислур дацара техьа бохуш, сатуьйсуш хилла цара цхьаъ. ШолгӀа, оцу хен чохь шаьш Ӏибадат совдаккхалур дацара техьа. Ӏибадат совдаккхалур дацара техьа шайна бохуш, и а коьрта хилла царна. КхоалгӀаниг, царна коьрта хилла шуна шаьш деш долу Ӏибадат АллахӀа къобалдийр дацара техьа тӀаккха цул тӀаьхьа. И кхо хӀума коьрта хилла шуна царна, вайна дуй техьа тахана и кхо хӀума коьрта? Хьовсуш, الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، كان النبي يدعو الله ببلوغ رمضان. АллахӀе доьхуш хилла-кх Делан Элчано: «Я АллахӀ, оцу Рамадан батта чохь нисвалийтахьа ша. Оцу Рамадан батта чу кхачийтахьа ша». وقد روى الطبراني وغيره عن أنس رضي الله عنه, хьадис ду деана, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يدعو ببلوغ رمضان. АллахӀе доӀа деш хилла цо: «Я АллахӀ, оцу батта чохь нисвехьа со». فكان إذا دخل شهر رجب, Раджаб бутт тӀебеача цунна хьалхарчул хьалхара бутт бу иза. قال: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Я АллахӀ, хӀокху Раджаб баттаний, хӀокху ШаӀбан батта чохь тхуна дика болх бехьа. Я АллахӀ, тхуна беркате бехьа хӀара ши бутт. Я АллахӀ, оцу мархий батта чу кхачадехьа тхо, олуш хилла Элчано, عليه الصلاة والسلام. وكان السلف الصالح يدعو الله أن يبلغهم رمضان. АллахӀе доьхуш хилла шуна цара, дикачара, пайхамар тӀаьхьахӀиттинчара: «Я АллахӀ, кхачадехьа тхо оцу Рамадан батта чу». فإذا بلغهم, амма оцу батта чу кхаьчча цара хӀун деш хилла? إياه دعوا الله أن يتقبله منهم. Я АллахӀ, оха деш долу Ӏибадат къобалдехьа бохуш, шайн Ӏибадатах кхоьруш хилла шуна уьш. АллахӀа къобалдийр дацара техьа бохуш, сатуьйсуш хилла шуна уьш. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يبشر أصحابه, шен асхьабашна кхаъ боккхуш хилла Элчано, بقدوم هذا الشهر المبارك. И беркате бутт тӀебогӀуш бу шуна, олий, элчано кхаъ боккхуш хилла шуна. Лераме бусулба нах, тахана 25-гӀа ШаӀбан де ду шуна. Вайна йиснарг дукха хан яц шуна. Вайна диснарг цхьа кӀира дац шуна. Тахана тӀаьххьара рузба ду шуна. ТӀаьххьара ШаӀбан беттан рузба ду шуна. ТӀедогӀуш долу рузба мархий батта чохь дан герга ду вай оцу хине довлахь. АллахӀ Дала могуш долуш, маьрша долуш, Шех тешарехь сов долуш, оцу хен чу кхачадойла вай. Лераме бусулба нах, هذا شهر، والله شهر مبارك. И иштта вайна цунна мах хӀотталур боцуш беркате бутт бу шуна вайна тӀебогӀуш берг. والله هو شهر الصبر. Собар дезаш бутт бу шуна иза. والصبر ثوابها الجنة. Цу батта чохь собаре хилла чекхваьлла волуш волу стаг, хьарам дерг шегара ца долуьйтуш, Делах кхерарехь сов волуш, والله ثوابه الجنة, аьлла шуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан бекхам ялсамани ю шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وهذا شهر التبرع أيها الناس, лераме бусулба нах, и бутт сагӀа доккху бутт бу шуна, сагӀа ло бутт бу шуна, куьг кховдо бутт бу шуна. ومن فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу мархий батта чохь цхьана стаге марха дастийтинарг милла валахь, валлахӀи, цуьнан дерриг къиношна АллахӀа гечдан бахьана ма ду иза. АллахӀа цуьнан къиношна гечдан герга ма ду, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا. Ахь марха дастийтина волуш волчу стагана хуьлуш йолу ял хьуна хир ю хьуна, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна эша ца еш. قالوا يا رسول الله. Цу заман чохь пайхамар асхьабаш чӀогӀа гӀийла хилла. Асхьабаш хаьттина: «ХӀай Делан элча, ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم». Марха мел долуш волу стаг, марха долуш волу стаг вузо, цуьнга марха дастийта хӀоранна аьтту ма бац, я РасулаллахӀ, оха хӀун дийр ду техьа? Оццул чӀогӀа сутара хилла пайхамар асхьабаш. Пайхамар асхьабаш сихбелла тӀаккха. Пайхамар и санна дерг аьлча, хӀоранна марха долуш волу стаге марха дастийча, цунна хуьлуш йолу ял ю-кх. Цунна эша ца еш хьуна ю-кх цунна ял аьлча, пайхамар асхьабаш сагатделла. Тхан ма бац аьтту, оха хӀун дийр ду техьа? Тхайн доьзалнах даа доцуш долу тхо, оха хьаьнга достуьйтур ду техьа, оха муха достуьйтур ду техьа и марха, аьлла сагатдина цара. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха элчано аьлла: يعطي الله هذا الثواب, вай Делора и ял кхин хьанна лур ю хаьий шуна Дала, لمن فطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة ماء, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Делора оцу йоле кхочур ву шуна стаг, нагахь санна цо марха дастийтахь, цӀа кхаллал бен хӀума и яцахь, цӀа къурд баллал шура бен и яцахь, цхьа хурма бен и яцахь, хи бен и дацахь, ахь хьайн бусулба вешига марха достуьйтахь, валлахӀи, цунна хуьлуш йолу ял хьуна хир ма ю, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, пайхамар паргӀат бехира шуна. Пайхамар царна синтем бира шуна. ومن سقى صائما, صائما, элира тӀаккха элчано, милла валахь марха долуш волу стагана хи делларг, سقاه الله عز وجل. АллахӀ Дала цунна хи лур ду шуна, من حوضي, АллахӀ Дала вай элчанна совгӀат дина, къематдийнахь АллахӀ вай элчан цӀарах татол хир долуш ду, хи хир долуш ду, цуьнан цӀе хьавд ю. Оцу хьавд олуш долчу татол чуьра хи мер ма ду оцу стага. Марха дастийтина волчу, кхечуьнга марха дастийтина волуш волчу стагана оцу хьавди чуьра хи мер ма ду, хи малор ма ду Дала. ТӀаккха цул тӀаьхьа لا يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة. И ялсамани чу ваххалц цул тӀаьхьа и хьагалур ма вац, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Лераме бусулба нах, валлахӀи, вайна тӀебогӀуш берг инзаре чӀогӀа, шен мах чӀогӀа болуш бутт бу шуна. Оцу баттана вай кийча хила деза шуна. الأحاديث الشريف, والله عباد الله, оцу баттах лаьцна дуккха хьадисаш даьхкина шуна, сий долуш долу хьадисаш даьхкина шуна. على فضل هذا الشهر, и бутт беза хилар тӀе нисвеш, وما فيه من الخيرات, цу чохь долу диканаш дуьйцуш, وحثكم على الاجتهاد فيه بالأعمال الصالحة. Дика Ӏамалшца нах цу чохь совбийла безаш, дика Ӏамал ян гӀерташ хила дезаш ду вай цу чохь, من فرائض, пержаш кхочушдан дезаш ду вай цу чохь, ونوافل, суннаташ кхочушдан дезаш ду вай, من صلوات وصدقات, сагӀанаш далар хила иза, кхидолу добровольный ламаз хила иза, وبذل معروف, диканиг де алар хила иза, я нахана дикачу хӀуманна тӀехь гӀо дар хила иза, وإحسان وصبر على طاعة الله. Далла муьтӀахь хилар тӀехь собаре чекхдовла дезаш ду шуна вай. وعمارة نهاره بالصيام. Оцу беттан денош марханца дӀадахьа дезаш ду шуна вай. وليله بالقيام. Оцу беттан буьйсанаш терахьашца дӀаяхьа езаш ю шуна вай, хьай лераме бусулба нах. واجتهاد في الدعاء والذكر. ДоӀа дарехь, зикр дарехь, валлахӀи, совдовла дезаш ду шуна вай. وطلب ليلة القدر. Лайлатул-Къадр, шена чохь ирс доькъуш, шена чохь ризкъ доькъуш йолу буьйса, Лайлатул-Къадр, и буьйса лаха еза шуна вай цу бутт чохь, التي هي خير من ألف شهر. И хӀун буьйса ю хаьий шуна, хьалерман бусулба нах? Валлахьи, оцу буьйсанна ахь Ӏибадат дахь, 1000 баттахь ахь Ӏибадат динчул а хьуна ял хир йолуш, оццул еза буьйса ма ю цу чохь. فلا تضيعوه بالغفلة. Хьалерман бусулба нах, ма бахийталаш и бутт иштта, кӀеззиг цуьнан мах бай. КӀеззиг цуьнан мах хӀиттадахь, ма бахийталаш بالغفلة والإعراض. Цунна букъ тоьхна, цуьнан ларам кӀеззиг болуш, и хьаша дӀа ма вахийталаш, хьалерман бусулба нах. كحال الأشقياء, тахана ма гӀийла ду-кх цхьаболчу нехан хьал. Дала церах лардойла вай. АллахӀ Дала уьш нисбойла. الذين, уьш муьлш бу хаьий шуна? نسوا الله, Дела висвина цара. فأنساهم أنفسهم. Шаьш шай бу цара бисбинарш, АллахӀ висвина вац цара. Шаьш шай бисбина цара. فلا يستفيدون, ма доккха хӀума ду-кх иза. Оццул еза хан тӀееачий, пайда ца оьцу цара. من مرور مواسم الخير عليهم. Оццул еза хенаш шайна тӀеяхкарх, цхьа а корта хьала ца ойбуш, шек дӀабоцуш, дагна цхьа а асар доцуш, дӀаяхуьйту цара и хенаш. ولا يعرفون لها حرمة. Оцу езачу хенийн хьурмат хӀун ду ца хаьа царна. ولا يقدرون لها قيمة. Оцу езачу хенийн мах ца хаьа царна. فيا أيها العاصي. Цаьрга кхайкхам бо-кх вай. ХӀай Далла Ӏеса верг, تب إلى ربك. Верза хьайн Деле. وانتبه لنفسك. Хьайн дегӀан ойла елахь. Ахь цхьанний бохам беш бац хьуна. Хьо хьайна бохам беш ву хьуна хьо. وانتبه لنفسك. Хьайн дегӀан дуьхьа. Хьайн дегӀ хьалхадаккхар дуьхьа. Самавала. واستقبل هذا الشهر. Оццул беркате болу бутт тӀебаийта хьайна, بالإقبال على الله, АллахӀана тӀевирзина а волуш. Юхавала къиношха, Ӏадита зина, Ӏадита къаркъа, Ӏадита Дела реза воцуш мел долу хӀума, Ӏадита Делах кхерарехь юхаверза. فإن الله يغفر الذنوب. ВаллахӀи, АллахӀ къиношна гечдо хьуна, جميعا, дерриг а къиношна АллахӀ гечдеш ву хьуна. Хьо бехвелла бохуш, хьайн дуккха къинош ду бохуш, иблисе хьо ле ма вайта. Иблис ду хьуна хьо шеца дӀавига гӀерташ. Ма хӀотта цунна тӀехь, хьай лераме бусулба ваша, хӀай гӀийла, хӀай гӀийла бусулба ваша. Дохковала, тоба де, وداوم على التوبة, тоба де, дохковала, والاستقامة في بقية عمرك, хьайн йисина йолу хан нисъе. لعل الله أن يختم لك بالسعادة, АллахӀ Дала Шех кхоьруш волуш валар дан тарло хьан. ولعلك تكتب في هذا الشهر من جملة العتقاء من النار. Оцу бутт чохь АллахӀ Дала хийла Шен лайш жоьжахати хьалхабитур болуш ма бу. Оцу Дала хьалхабитинчех хила тарло хьо. شهر رمضان, иштта бутт бу хьуна иза. تغلق فيه أبواب النيران وتفتح فيه أبواب الجنان. Ялсаманин неӀарш хьайоьллуш цу бутт чохь, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш. وتنزل فيه الخيرات من الرحمن. АллахӀ Дала Шена чохь дукха диканаш Шен лайшна тӀедиссош бутт ма бу иза. شهر عظمه الله، عظمه الله. АллахӀ базвина бутт бу хьуна иза. فعظموه أيها الناس. Ма бахийталаш и бутт иштта. Базбелаш и бутт. فعظموه وضيف كريم. ВаллахӀи, лераме хьаша ву шуна иза. سينزل بكم. ХӀинца шуна тӀекхочуш ву шуна иза. فأكرموه، فأكرموه. Цуьнан лерам белаш. Ма Ӏехадайталаш шаьш иблисе. Ма Ӏехадайталаш шайтӀане. واحمدوا الله. Далла хастам белаш, على بلوغه. Оцу чу кхачар доккха ниӀмат ду шуна, валлахӀи. واشكروه. Далла шукур дан дезаш, Далла хастам бан безаш, ахь хам бан безаш хӀума ду хьуна, хьо иза бутт чохь нисвалар. Просто хьо иза бутт чохь нисвалар, цул доккха ниӀмат дац хьуна. ВаллахӀи, пайхамаран асхьабаш, дӀабахана болуш болу табиӀинаш чӀогӀа сатуьйсуш хилла шуна оцу бутт чохь шаьш нисдаларе. Ма доккха ниӀмат ду-кх вайна тӀекхочуш. Дукха хан ца йисна-кх, хьай лераме бусулба нах. Дохкодовла деза вай, вай дегӀамашкахь мел долчу, гӀо мел долчу, сий доцучу хӀуманах Ӏадита деза вай иза, Деле дерза деза вай. فاتقوا الله تعالى, Делах кхералаш. أستغفر الله لي ولكم. АллахӀе доьху ас, АллахӀа гечдойла вай массо а къиношна. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم, вай Делан элча вара шуна, يجتهد في هذا الشهر, и бутт тӀебеача, валлахӀи, чӀогӀа къахьегара шуна вай элчано, ша Делан гергара, ша массо а къиношна гечдина воллушехь, ша массо а хӀуманна шегара долуш къа доцуш, оццул Дала ша ларвина воллушехь, и бутт тӀебеача, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре къахьегара шуна. أكثر مما يجتهد في غيره. Кхечу хенна чохь ца хьегна долуш долу къахьегара шуна цо оцу бутт чохь. Вай элча ву шуна, صلى الله عليه وآله وسلم. بل كان يتفرغ فيه من كثير من المشاغل. Кхидолу хӀумаш Ӏаддуьтуш хиллера шуна цо и бутт тӀебеанчу хенахь. Кхидолу хӀумаш царна занят ца хуьлуш хиллера шуна иза. ويقبل على عبادة ربه. Шен Далла Ӏибадатна тӀевоьрзуш хилла шуна иза. Хьалераме бусалба нах, вай дуй техьа кийча тахана? Вай дуй техьа Далла Ӏибадат дан, Далла муьтӀахь хила, Дела хьахо, и бутт хан вайна карайайта кийча дуй техьа вай? وكان السلف الصالح, дӀабахана болуш болу дика нах, валлахӀи, бара шуна уьш, يهتمون بهذا الشهر. Оцу беттан чӀогӀа, чӀогӀа коьрта хетара шуна царна, غاية الاهتمام. غاية, кхин чаккхе я йоцуш, кхин чӀогӀа хазахетар доцуш, оццул чӀогӀа хазахетара шуна царна, оццул чӀогӀа шовкъийла бара шуна уьш и бутт тӀебогӀучу хенахь, ويتفرغون, валлахӀи, паргӀат ма бовлара уьш, массо а хӀума Ӏадда а дитий, يعني فيه للتقرب إلى الله بالأعمال الصالحة, дика Ӏамалш еш, Ӏибадат дарца, Къуръан дешарца, тоба дарца, къинош Ӏадитарца АллахӀана тӀеберзара шуна уьш. كانوا يجتهدون في قيام ليله. ВаллахӀи, и пайхамаран асхьабаш, رضي الله عنهم, и дика нах дӀабахана болу буьйсанашкахь терахьаш дарехь, чӀогӀа сутара ма бара уьш. وعمارة أوقاته بالطاعة, Далла муьтӀахь хиларца и хан дӀахьуш ма бара уьш ерриге. قال имам Зухри, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Зухрис боху: إذا دخل رمضان, и мархий бутт тӀебеанчу хенахь, هذا هو، إنما هو تلاوة القرآن، هذا هو الفراغ. И Къуръан доьшуш бутт бу шуна. И Делан калам Ӏамо бутт бу шуна. وإطعام الطعام, сагӀа ло бутт бу шуна, аьлла-кх цо. وكانوا يحرصون على الجلوس في المساجد. ВаллахӀи, дӀабахана болуш болу дика нах маьждиг чохь дӀахьуш ма хилла цара дукхах йолу хан оцу бутт чохь. ويقولون: نحفظ صومنا, олуш хилла цара. Тхайн марханаш лардийр ду оха, тенах? Хьарам мел долчух. ولا نغتاب. Оха тхайн мархане йолуш эшор яц шуна. Оха тхайн мархане йолуш эшор яц. Оха цхьанне гӀийбат дийр дац. Тхо цхьанне тӀаьхьаш лийр дац. Тхан кӀеззиг бала бу хӀокху хӀуманна. Оха тхайн Далла Ӏибадат дийр ду алий совцура шуна уьш. وكانوا يحرصون على صلاة التراويح. ВаллахӀи, таравихь ламазаш ца дитара шуна цара. ولا ينصرفون منها حتى ينصرف الإمام. Шайна хьалхаваьллаш волу имам, цо хӀинца дойли вай, тарахь чекхдели вай, цо аллалц, и имам дӀаваххалц, дӀа ца болхара шуна уьш. هكذا كانوا الصحابة، هكذا كانوا السلف الصالح، رضي الله عنهم. Иштта хилла шуна пайхамаран асхьабаш, цул тӀаьхьа баьхкинарш, вай дуй техьа иштта кийча? يا إخوان، ولا ينصرفون. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, вай элчано хӀун аьлла хьовсуш цу хьокъехь: من قام رمضان, милла валахь, мархий бутт тӀебеанчу хенахь, буьйсанна терахьаш деш, шен имамна тӀаьхьа а хӀоьттина, من قام رمضان, буьйсанна терахьаш динарг милла валахь, إيمانا, цунах тешаш, واحتسابا, шена ял хир ю-кх аьлла дог тешна а волуш, АллахӀ Дала аса хӀара терахьаш дича, сан имамца аса хӀара терахьаш дича, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, дерриг а къиношна гечдина, АллахӀ Дала ялсамани чу вохуьйтур ву-кх со, واحتسابا, и дог тешна а волуш. Иштта Ӏибадат динарг милла валахь, и мархий бутт тӀебеанчу хенахь, боху элчано, عليه الصلاة والسلام: غفر له ما تقدم من ذنبه. Цуьнан дӀа мел дахана долуш долу къиношна АллахӀа гечди-кх цунна боху. АллахӀу акбар! Кхин хӀун доккха ниӀмат ду? Кхин хӀун доккха дикане кхача гӀерташ ду вай, ойла еш? سبحان الله. رواه أهل السنن. Массо а хьадис дуьйцуш болчу Ӏеламнаха дийцина шуна и хьадис. فاتقوا الله أيها المسلمون. Хьалеме бусалба нах, Делах кхера деза вай тахана. Тахана тоба дан деза вай. ТӀекхочуш ву шуна хьаша. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, шен лайш Жоьжахатах дуккха а Ӏу такхоуш, оцу бутт чохь дукха нах хьалха буьтур болуш бутт бу шуна иза. Оцу АллахӀ Дала шен жоьжахатах хьалха битинчу лайшах дойла вай. Оцу АллахӀ Дала боккъала и бутт лера ма-беззара леринчех дойла вай. Оцу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цу бутт чохь пайхамаран асхьабаш, цул тӀаьхьа баьхкинчара и буьйса, и буьйсанаш, и денош дӀадахьарехь АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала боху шуна цу хьокъехь: «شهر رمضان», мархий бутт бу шуна иза. «الذي أنزل فيه القرآن», шена чохь Къуръан доссийна бутт бу шуна иза. АллахӀ Дала куц делла шуна иза баттана. Уггаре доккха ниӀмат хӀун ду цунна? Шена чохь Къуръан доссийна бутт бу иза. «هدى للناس وبينات من الهدى», нахана нийсо, «والفرقان», харцо бакъо къастош АллахӀан китаб ду иза. «فمن شهد منكم الشهر», боху Дала, милла валахь шух оцу бутт чохь нисвелларг, и бутт шена тӀе кхаьчнарг, «فليصمه», цо марха кхобийла. «فليصمه. ومن كان مريضا», оцу бутт чохь цомгуш верг милла валахь шух, хьовсал, АллахӀ Дела ма къинхетаме ву. Милла валахь шух цомгуш верг, «أو على سفر», милла валахь шух некъа вала везаш верг, некъахо хилларг шух оцу бутт чохь, «فعدة من أيام أخر», шайн денош дӀабилгалделушний, шаьш дуьтуш долу денош билгалделушний, и денош тӀаккха кхуьнан тӀехь бутт дӀабаьлча, юха меттахӀиттор ду аш. «يريد الله بكم اليسر», АллахӀна шуна аьтто ян лаьа шуна. «ولا يريد بكم العسر», АллахӀна шуна хало ян лууш дац шуна. «ولتكملوا العدة», шайн йисина йолу хенаш яздой, шайн денош варелаш меттахӀиттаделаш. МеттахӀиттаделашний уьш. «ولتكبروا الله», Далла, Дела воккхавелаш. Ӏийд дарца, такбир дарца. «على ما هداكم», оцу бутт чохь шаьш нисдарна. «ولعلكم تشكرون», шу Далла шукур деш хилийтар дуьхьа. Шу хила ма-деззара Делан лайш хилар дуьхьа. И бутт тӀебеанчу хенахь делаш АллахӀан Ӏибадат, Ӏибадат совдаккхалуш бохуш, АллахӀ Дела ворхӀ стигала тӀехь кхайкхам беш ву-кх вайга шен сий долчу Къуръан чохь. Лой вай цунна жоп, хилий вай АллахӀан муьтӀахь, лераме бусалба нах. Боккъала АллахӀ Дала шех кхеринчех дойла вай. АллахӀ Дала боккъала и бутт лера ма-беззара леринчех дойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة إدريس.